Раҫҫейре эмелсен маркировкине пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Вӑл код тӑрӑх имҫама ӑҫта, хӑҫан, кам кӑларнине тӗпӗ-йӗрӗпе пӗлме пулать. Ҫак мел суя эмелсенчен хӑтӑлма пулӑшмалла. Тытӑм республикӑра мӗнле ӗҫленине халӑх сывлӑхне упрас тӗллевпе йӗркеленӗ правительство комиссийӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Тытӑм ӗҫӗ ҫав тери ансат. Кашни эмел ҫине ятарлӑ код вырнаҫтараҫҫӗ. Больницӑра е аптекӑра ӑна сканерласа хӑш предприятире кӑларнине пӗлме пулать. Унсӑр пуҫне кашни эмел ӑҫта сутӑнни курӑнать. Ҫапла майпа ку е вӑл имҫама сутлӑхран кӑлармалла пулсан ӑна шыраса тупма ансат. Эмел пахалӑхӗ те ӳсмелле. Суя эмелсем те ҫаврӑнӑшран тухмалла. Хальлӗхе ҫак тытӑма тӗрӗслеҫҫӗ. Ӑна Чӑваш Республикинче пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Специалистсене ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтернӗ. Вӗсене ҫӗнӗ программӑпа ӗҫлеме вӗрентнӗ. Ҫитес ҫултан вара ҫӗнӗлӗх пур регионта та ӗҫлесе каймалла. Маркировка витӗр тухман эмелсем сутакансене штраф тӳлеттерме пуҫлӗҫ. Иван Моторин премьер-министр кӗске вӑхӑтра аптекӑсемпе медицина учрежденийӗсене ҫӗнӗ тытӑм пирки ҫителӗклӗ информаци памаллине каларӗ. Ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче йывӑрлӑхсем сиксе ан тухчӑр тесе.